Tin basta trabou pa hasi, manera bo a bisa. Nos ta bezig ku e independisashon di Parlamento, nos ta den full swing ku esei. Esei awor aki nan ta kere den siman ki nan mi ta kaba un draft ku lo bai pa e departamento di hurídiko di gobièrnu ku lo mester duna nos un bista riba esei. Banda di esei nos tin leinan pendiente, dos lei ku mi sa ku lo krea, no purba krea konmoshon polítiko innesesario, ta e lei ku nos konosé komo lei di Tofanelli. Esei ta un lei unda ku den pasado e Aruba komo pais a kurba kibra kontrakt ku e musical festival, e Aruba Music Festival, i den dado kaso nan a bai korte i nan a pèrdè nan kaso i awor aki nan a toka Aruba paga bèk. Anto ke krea un dimenshon ke ta pega na un minister di mep ke men un komoshon ku eigenlik meskos ku ta algo robes a bai. Natamente netamente ta un kaso ku a bai korte, korte a disidí ku pais Aruba ta responsabel, pais Aruba tin ku paga esaki. I banda esei bo tin e MKB, esei ta e ayudo pa e kleine bedrijvennan ku nos a duna durante pandemia, unda ku ya nos a topa e mesun retorika den e lei di loonsubsidie, e lei di fase, i atrobe lo bo skucha mesun kantika atrobe unda ku ta purba desakreditá algu ku a ser hasí den durante un pandemia pa yuda tur hende. Ke men e ta wòrdu hasi retroaktivo, ta lógiko pasobra bo no por a hasi e ora ei pasobra nos tur ta den un pandemia, DWZ ta mayen, hendenan no ta ta traha. Ke men awor aki nos ta pasa e leinan pa pone regel tur kos netjes i esei ta lokual kapas. Dus sigur politikamente lo bo wak hopi espektakulo pero ta algo simpel, algo ku ta trek recht i trese hustisia bek na algo ku a bai fout. Ki otro reunionnan ku bosonan tin pendiente? Nos tin varios leynan mas pendiente, visserijverordening, mi tin un par di OB, OV cu a ser pidi dor e oposicion cu tambe lo ser yama, pero nos tin cu tene cuenta si cu e dianan liber, nos tin cu tene cuentanan cu dianan cu coleganan lo bay Parlatino y asina tin mas actividadnan. Pero den e komende maanden, maart, april, mei, nos ta full house pa locual cu ta tur e leynan cu mester worde yama y tambe e reunionnan publico cu a ser pidi dor e oposicion. Un di nan cu sigur tambe ta purba crea un conmocion ta e ley e reunion cu a ser pidi dor e oposicion, partido avp, pa locual cu ta costonan di bida. Ke men esey tambe ta uno cu lo bo scucha hopi pleitamento innecesario, pero atrobe ya nos tin cu cumpli asina ey cu e peticionnan cu tin. Pero manera ta bisa caba, pueblo mes mester sintonisa y wak y haya su bista di cual kico ta pasando.